Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь боху, вайн массарна дуккха хезна, дуьйцуш долу хьадис ду иза, ийманна цуьнан геннаш ду хьуна боху. Оцу ийманна геннаш ду хьуна, 70 сов ген ду хьуна цуьнан, царах уггаре коьрта долуш долу га, иза ду хьуна АллахӀ Делан хьакъ дӀадалар, ла илахӀа иллаллахӀ боху. Дерриге хьуна кхоьллина волуш волу АллахӀ царний, ахь цунна юххе цу кхоьллина долу хӀуманца ахь цунна юххе ца хӀиттадар, и АллахӀ цхьаъ хилар, ахь иза цунна хьакъ дӀадалар, уггаре а лакхара доккха, уггаре а гӀолехь долуш долу га ду хьуна боху оцу геннашах ийманан. Цу геннашах уггаре лакхарниг ду хьуна боху некъа тӀера, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далийна, некъа тӀера нахана цхьа новкъарло еш йолу цхьа хӀума дӀаяьккхина. Тахана вайна муьлхха хӀума а бохуш ду иза, адамна цхьа новкъарло еш йолу хӀума иза дӀаяккхар, оцу лакхара долу геннах ду хьуна аьлла. ТӀаккха оцу хьадисера Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀетоьхна: «والحياء شعبة من الإيمان». Эхь хетар иза а ду хьуна, оцу ийманах цхьа га ду хьуна аьлла. Оцу хӀумано вайна хьагойтуш дерг ду, ал-ийман аьлча, ийман боху вайна ма-хаъара, оцу ийманан арканаш: «آمنت بالله», ас ийман диллира АллахӀца, «وملائكته وكتبه», олий, вай цуьнан маликашца, вай цо доссийна долу китабашца, уьш массо а АллахӀера хилар, Къуръан диссар гуш, наха цхьацца хӀуманаш тӀедетташ галдаьхна уьш хилар. Уьш вай цо бахкийтина болу массо а пайхамарша, оцу Деле къематдийнах, оцу Делан къадарх, оцу ийман диллар боху ду, ийман боху вайна ма-хаъара. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь гуш доккхуш дерг ду вайна, оцу ийманан геннаш аларца, оцу ийман бохуш долу, стаг бусалба хилар бохуш дерг, цуьнан дерриге дахарца, цо дӀадахьа дезаш долу. Ша дуьнен чу ваьлла дӀаваллалц цо дӀадахьа дезаш, ша Ӏуьйранна хьалагӀаьттича шен наб озийна, ша наб кхетталц, цо дӀадахьа дезаш долу шен дахар ду, оцу ийман боху, ислам боху, оцу хӀумано хьан вайна гучудоккху иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху: «والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن». 64 беара цо, ийман диллина ма вац аьлла. «Мила ву и, я РасулаллахӀ?» аьлла, шега хаьттича, элира цо: «الذي لا يأمن جاره بوائقه». И ву хьуна иза, шен лулахо шена тешаме воцуш. Шен лулахочо нагахь санна тешам, ша шех тешам боцуш волу, шен лулахошна, шен лулахойх шех ца тешаш волу стаг, аьлла, и билгалваьккхира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу дерриге хьадисаш, оцу массо а хӀуманаш вайна гойтуш дерг, оцу ислам динна, цо чулоцуш долу хӀума доккха а хилар хьагойтуш ду. Иза вай лулахо ву вайна цхьахийнарг. Цул тӀаьхьа вайна хезна ма ду, акхаройшкахой диллича Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зуда йийцина, цициг чу а доьллина, я ша яа хӀунда ца елира цо иза, къизалла чуьра арадала, я шена напхалах аьтто ца битира цо цунна. Чу доьллина, догӀу а тоьхна, чохь даллийна, мацаллийна цициг дийна йолуш зуда, жоьжахати гӀур ю иза аьлла. Билгалдаьккхина, цхьа агӀо бара вайн, важа агӀо бара вайн хезна, жӀаьлина хи малийна аьлла, Дала къиношна гечдира аьлла. И дерриге хьадисаш вайн гойтуш дерг, даьхни хила иза, адамаш хила иза, иза ийман бохуш долу хӀума, ислам бохуш долу хӀума, цо дуккха хӀуманаш шена чулоцуш хилар дерриге хьагучудоккху вайн. Тахана бусалба дин ца дезаш болу нахана коьрта цара арабоккхуш болу неӀ хӀун бу хьуна аьлча, информационный эр ду-кх вай иза, бусалба дин бехдан гӀертар. Царна карораш, нагахь санна шен дин довза а ца довзуш, шен цхьа эмоцешна тӀаьхьаваьлла лелаш волу стаг, царна карийна деши санна ву и санна волу стаг. Бусалба динна ша массо а агӀор хевшша, валлахӀи, массо а дукха Ӏамал дой а, мел дукха хӀуманаш, адамийн юкъахь марзо еш, адамийн юкъахь гӀо-накъосталла лацар гучудоккхуш вайна мел дукха хӀуманаш ду уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху, цунна цхьана стага хаьттира: «يا رسول الله، من أحب الناس إلى الله؟» Мила ву нахах Далла дукха везаш верг, уггаре Далла дукха безаш болу нах муьлш бу аьлла хаьттича, элира цо: «أنفعهم للناس». И ву хьуна адамашна уггаре шех алсам пайда болуш верг ву хьуна, элира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: Далла дукха езаш йолу Ӏамалш, элира цо, и ду хьуна, ахь муъмин волуш волу бусалба стагана цхьа хазахетар дар. И ду хьуна, элира цо, цунна тӀехула тӀебеана цхьа сингаттам балахь, ахь и сингаттамах хьалхаваккхар. И ду хьуна, элира цо, цхьана декхаро вахана, оцу декхаро гатвина лелош хилахь, ахь и декхар дӀадаларгахь, ахь цу декхарах хьалхаваккхар. أو تطرد عنه جوعا, нагахь санна мацалло хьийзош и валахь, мацалло ахь юхатохар, нагахь санна цунна рицкъ делла, оцу мацаллах ахь хьалхаваккхар. Боху тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала а шена, оцу шен бусалба вешин цхьана хьаште, цунна некъахь хилара, цунна цхьа тӀехӀоьттина цхьа хьашт кхочушдан дезаш долуш долу, цунна цхьа тӀебеана цхьа сингаттам, цхьа проблема яьлла цунна, оцунна хьаште ара а ваьлла, цунна царна тӀехӀоьттина ша вахар шена дуккха, шена дезна ма ду хьуна, маьждиг чохь шин баттахь иӀтикафе Ӏачул а боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха цул тӀаьхьа боху: «ومن كف غضبه ستر الله عورته». Мила велахь а, шен оьгӀазалла, шен буйна яьллина, шен оьгӀазалла сацийна волуш волу стаг мила велахь а, АллахӀ Дала цуьнан Ӏовраташ тӀехьулдийр ду хьуна боху. «ومن كظم غيظه», мила велахь шен оьгӀазалла юхатоьхнарг, «ولو شاء أن يمضيه أمضاه», мила велахь а, и шен оьгӀазалла кхочушъян аьтто а баьлла, аьтто а болуш, масалан, кегий бераш хуьлу иза. Хьайн куьйга кӀелахь волчунна тӀехь кхара аьтто бу-кх хьайн, хьайн оьгӀазалла кхочушъян, хьоьга жоп деха ца дан вац. Хьайн кхочушъян аьтто баьллачу меттехь и шен оьгӀазалла шен сацийна волуш волу стагана боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ملأ الله قلبه رضا», АллахӀ Дала и стаг цуьнан, и цуьнан дог дузур ма ду хьуна, и стаг реза хиларца дузур ма ду хьуна боху цо. «ومن مشى مع أخيه المسلم في حاجة حتى يثبتها له», мила велахь а, цхьана стеган, цуьнан хьашт, вай хьахийна долуш долу, цунна тӀехӀоьттина цхьа проблема, цунна гӀо-накъосталла дийр ма ду аса, цуьнца ара а ваьлла, и цунна тӀехӀоьттина йолуш йолу, и цунна цхьа, и хало цунна и дӀаяллалц, цунна царна гӀо-накъосталла лаьцна, цунна юххе накъосталла дӀаваханарг мила велахь а, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثبت الله قدميه يوم تزل الأقدام». Оцу кханенчу къематдийнахь эцу когаш шераш, когаш чуьра адамийн бовр дӀадаьлла, оцу когаша бовр ца деш, оцу къематдийнахь, оцу сират тӀе йолу адам дехьа долчу хенахь, оцу гӀайгӀане, оцу инзаре, оцу дийнахь, оцу гӀайгӀане кӀегна оцу нехан АллахӀ Дала церан когаш чӀагӀдийр ма ду хьуна. АллахӀ Дала церан когаш чӀагӀдийр ма ду хьуна боху, иза и хӀума, иштта шен бусалба вешин накъостаг араваьлла волуш волу оцу стагана, «وإن سوء الخلق», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала а, вон гӀиллакх хилар, вон адамигахь амалш хилар, «ليفسد العمل كما يفسد الخل العسل». Оцу моз тоьхна долу уксусо цунна чам байина талха муха до, оцу кеппара адамигахь вон амал хиларо боху, и вай йийцина йолуш йолу дика Ӏамалш ю-кх уьш, ерриге дуккха-дуккха ягарйина йолуш йолу. Яккхий еза Ӏамалш ю уьш, и Ӏамалш, оцу вон амало уьш Ӏамалш юхаяр гучухдоккху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Баккъала, хӀокху тӀехь хьадуьйцуш долу хӀуманаш, вай баккхийчара, цхьа далош дуьйцуш цхьа хьалха диц хилла аьлла, вай далош цхьа олуш хӀума дийцира. Эхь, дика йина хьо Ӏаш велахь, дечиг доккхуш стаг ву аса. Хьо дика йина Ӏаш велахь, хьоьга цхьа гӀо-накъосталле кхайкхинехь, и дика тӀе ца тухуш, хьайн гӀо-накъосталле волахь. ВаллахӀи, мел онда, ма чӀогӀа доьналла долуш хилла уьш, ма чӀогӀа дӀакхехьна цара и бусалба дин, ма хаза гӀиллакх хилла цаьргахь, ма онда масал ду иза. Вай къайлечохь и айдина долуш долу дика, и дика ахь охьатохарий, ахь охьадилларий кхин башхалла йолуш хӀума дац иза. Амма ахь дахьа а айдина долуш долу оцу меттехь хьоьга кхайкхичахь, ахь и охьатоьхчахь, хьо хьайн гӀуллакх чекхдоккхуш верг ву хьо. Амма оцара цига масаллица кхин цигахь башхалла йолуш хӀума дац цигахь. Амма хьуна хьагойтуш дерг хӀун ду, хьо ахь сихо яр, чӀогӀа далийна. ВаллахӀи, иштта Дала дан хуур доцуш, хаза далийна масал ду и цара далийна. И дика а, и дечиган тӀетухуш долу, и цу тӀе ца тухуш, охьадилли гӀолахь бохуш дерг дуй, оцо гойтуш дерг баккъала а, цара ма онда доьналла долуш, собар долуш, собар ца хилча, оцу дика Ӏамалш тӀехь дӀавахало вац. Собар долуш, шайгахь ийман долуш, ма чӀогӀа дӀабаьхьна цара и некъаш. Амма адаман, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху, цхьана стага хаьттира: «يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله؟» Муьлха Ӏамал ю Далла дукха езаш аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь гучудоккху: «الصلاة على وقتها». Шен-шен хенан чохь дина долу ламаз ду хьуна аьлла, билгалдаьккхира цо. Вай ийман дӀадахьа, вай иза дика Ӏамалш тӀе дӀадаха, вайн дезаш дерг ийман ду, вайн дезаш дерг оцу АллахӀца хоьттина йолуш вай зӀе ду. И ламаз ду и зӀе. Адамо оцу ламаз доӀанаш иза дӀадахьара, оцу АллахӀца йолу зӀе цо ларийча а бен, оцу белхаш тӀехь дӀавахалур вац иза. Вон дахьа дукха гена дӀавахалур вац иза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь билгалдоккху, уггаре вон Ӏамал муьлханиг ю аьлча: «الصلاة على وقتها». Шен-шен хенан чохь йина йолуш йолу, шен-шен хенан чохь дина долу ламаз. Ибн Хьаджарс, цунна дуьйцуш, и хьадис доссуш, цо цхьа масал чӀогӀа хаза даладо цо иза, иза маьждигехь оцу ламазна такбиратул ихьрам тӀекхиар. ТӀекхиар бохург ду, и дӀадоьхкича цигахь хилар аьлла, масал даладо цо иза, вайн баккъала доккха масал ду иза. Цо и бохуш дерг шен-шен хенан чохь боху, цо муха даладо цо масаллина, оцу ламаз дӀадоьхкича, оцу такбир царна хилар аьлла даладо цо иза. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь кхидӀа оцу хоьттуш волчо хаьттира цуьнга: «ثم أي؟» аьлла, «Я РасулаллахӀ, цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю?» аьлча, Элчано элира: «ثم بر الوالدين», деца-ненаца хьо дика хилар, ахь царна дика дар ду хьуна, элира цо. قال, цул тӀаьхьа цо хаьттира оцу стага: «ثم أي؟» аьлла. Муьлха нах ю цул тӀаьхьа аьлча, الجهاد في سبيل الله, Делан некъа тӀехь къахьегар, и Делан дош ойуш, и Делан дин даржош, оцу стага хьоьгуш долу къа, и къахьегар ду хьуна элира цул тӀаьхьа. Юха тӀаккха Ибн Хьаджар хьадис доссуш, цхьа Ӏеламстага дешнаш даладо цо, цо хӀун боху цуьнан? Оццул деза, хьо кхин дуккха Ӏамалш хьалха теттина долуш долу, оцу Делан некъа тӀехь къахьегарал хьалха теттина долуш долу деца-ненаца дика хиларий, царна дика дар, цаьрца дика хиларий, шен-шен хенахь ламаз дарий хьалха стенна даьккхина боху? И хьалха даьккхина боху, ахь цхьа Делан некъа тӀехь къахьегар, и ду хьуна цхьа деношна ду иза, цхьана беттанашна ду иза, цхьана шерашна ду иза. Хьо ахь цхьа балха тӀе а лаьцна, хьан болх дӀахьур бу ас аьллачохь, ахь тӀе а лоций, цхьана баттахь хьойла ахь цхьа хан-зама дӀахьоуьйту боху цо. Амма боху цо, ахь шен-шен хенахь дар ламазий, хьо деца-ненаца дика хиларий бохуш дерг, хьайн дахарехь дӀабахьа дезаш болу болх бу иза боху цо. Оцу балхах и кхочун болуш, цу балхах шен ледарло ца еш дӀабахьалур бац хьуна ас-сиддикъун, бакъ болуш, оцу ийман диллина, оцу АллахӀана дукха а безар болуш болу, оцу Делан гергара нах, оцаьрга и бен дӀабахьалур бац хьуна боху. И ламаз оццул лардеш вай дуьйцуш долу шен-шен хенахь и лардарий, оцу деца-ненаца дика хиларий, даим дӀабахьа дезаш болу болх бу и боху цара. Важа Делан некъа тӀехь къахьегар адамо, цхьа шен собар, шен цхьа гӀовгӀа, шен тоъал цхьа хан болх дӀахьо цо, цхьа хан юха садаӀа дезаш хуьлу цунна. Цхьа хан болх юха дӀахьур бу цо, садаӀор ду цо, цхьа ханна юкъара вала везаш хуьлу иза. Иштта бу, а важа болх, хьан цӀа а саца ца беш, хьан дерриге дахарехь велла вала дӀабахьа безаш бу боху цара. Цундела уьш массо а хӀуманал коьрта хьалха теттар хӀума боху. Оцу кепара вай массо а агӀор вай хьаьжчахьа, оцу бусалба динехьа дукха-дукха хаза масалаш, адаман хаза белхаш, АллахӀ Дала вайна ял йиш хир бу вай. Оцу хьадис вай лакхахь далийна хилла болуш вай дика белхаш буьйцуш бу, оцу хьадис чаккхенгахь элира вай, амма вон амал адамигахь хиларо, адаман халахетар до цо, адаман новкъарло йо цо, и цуьнгахь вон амал, цуьнгахь вон гӀиллакх хиларо, оцу тоьхна долу уксусо моззе чам талхабо цо. Цо чам талхийначул тӀаьхьа моззам ду иза, хӀун пайда бу цу мазах? Оцу кепара, оцу дика Ӏамалш юха йо хьуна боху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гойтуш ерг, цу дика Ӏамалш цхьана агӀор, шолгӀа агӀор, цунна дуьхьал бохуш болу болх а бу вайна гойтуш берг. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат вай дӀахьаьжчахь, кегара масалш царна хьалаьцчахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша некъа араволучу хенахь, цо деш хилла долу цхьана доӀа ду: «Я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх, دعوة المظلوم, шена цхьа зулам хилла волуш волу стеган доӀанах ларло со хьоьца», аьлла волуш хилла цо. Цхьана зулам шена хилла волуш волу стеган доӀанах ларло со олуш хилла боху цо. Элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ойла йичахь, цо хӀун зулам дийр дара хьайна? Амма цо вайна гайтинарг массо а агӀор масал ду. Тахана хьо машенахь, масалан, араволуш хилчахь, хила тарло ахь цхьаьна тӀе чан тохар. Хила тарло хьуна дагахь долуш цхьаьна тӀе цинцаш тохар. Хьо вицвелла, хьо я цхьа хӀуманна, цхьана къамеле ваьлла хьо, хьуна дицделла, масалан, я цхьа гӀовгӀанца, гӀовгӀа яр царна, оцу машина царна, цхьа новкъарло йи ахь. Иза юкъа новкъарло, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша некъа араволучу хенахь вайна дитина долуш долу суннат ду, масал ду, шена зулам хилла волуш волу стеган, оцу доӀанах ларло-кх со хьоьца, я АллахӀ, олуш хилла боху цо. Ма дукха чулацам бу оцу хьадисо гойтуш дерг, оцу доӀано гойтуш дерг. ХӀунда аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа ларлуш хилла иза. Шегара хӀун хьожаярах тӀаьхьа, ма чӀогӀа ларлуш хилла иза. Ма чӀогӀа лууш хилла цунна, адаман цхьа а ца там шегара ца болийла, ма чӀогӀа лууш хилла цунна. Оцу хӀуманна и ду суннат вайна хьагойтуш дерг. Вай и дерриге а масалш, вай хьаьжчахь, ма дукха ду уьш, вай адаман юкъахь марзо еш, адам бусалба, адам вовшах дирзийташ, царна юкъахь маслаӀат деш, ма дукха ду и хьадисаш, ма дукха ду и агӀонаш, тӀаьххьара дӀадерзош, цхьа хьадис сайна гина долу, хаза делла, кху юкъа дагӀа, кху юкъа догӀуш долу цхьа хьадис ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أحب الطعام إلى الله», АллахӀ Далла уггаре дукха езаш йолу яа хӀума муьлха ю аьлла билгалдаьккхина. Ма хаза хьадис ду иза. Уггаре АллахӀ Далла дукха езаш йолу яа хӀума аьлча, цигахь вай ойла ян тарло, Делахь хӀара яа хӀума, и яа хӀума ю те аьлла. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, АллахӀ Далла уггаре дукха езаш йолу яа хӀума, шена тӀехь дуккха куьйгаш тӀе гулделларг ю хьуна аьлла. Дуккха наха вовшахкхетарг юуш йолу яа хӀума ю иза. Вовшах марзо еш юуш йолу яа хӀума. Яа хӀума муьлха хуьлу иза? И яа хӀума ю хьуна боху цо, яа хӀума АллахӀ Далла уггаре дукха езаш, шена тӀехь дуккха тӀекхийдаш долу куьйгаш гулделларг ю хьуна иза. Оцу кепара бусалба динехь вайна хьаэцча дуккха масалаш ду, вайна тӀе дика белхаш бу, хаза ду бусалба дин, вай леладан ма деза, дӀа а лелош, вайгахь гӀиллакх хилчахьана, вайгахь собар хилчахьана, вайгахь доьналла хилчахьана, вайгахь ийман хилчахьана. АллахӀ Дала маслаӀат нисдойла вайн, чӀагӀдойла вайн. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إن الله غفور رحيم. وادعوا الله موقنين بالإجابة.